Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura sira rona opiniaun husi universidade no institutu superiór sira molok aprezenta padraun kurríkulu nasionál ba Konsellu Ministru. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hatete reuniaun Konsellu Ministru ohin ne'e, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura seidauk aprezenta padraun kurríkulu nasionál, tanba sei rona opiniaun balun husi universidade no institutu superiór sira, nune'e kurríkulu nasionál ne'e bele aposta ho kurríkulu internasionál, liuliu ho nasaun membru CPLP no ASEAN. Ami iha diskusaun hela ho stakeholder sira, ami tenke rona mós husi universidade sira para depois de sira fó sira-nia hanoin, hotu ona, stakeholder sira, ami prepara hela atu lori ba Konsellu de Ministru. Kurríkulu padraun nasionál ne'ebé ita bele aplika ba universidade sira no institutu sira ne'ebé ita aposta ba kurríkulu internasionál husi CPLP, ASEAN rasik ne'ebé besik ita. Ita-nia integrasaun sira-ne'e ita bele halo kurríkulu ida sai di'ak para aver se ita universidade sira bele hanorin ita-nia estudante sira ho di'ak, ita aposta ba kualidade futuru. Universidade no institutu superiór privadu no públiku ne'ebé mak estabelese iha rai-laran hamutuk 19. Ekipa kobertura, GMN.